film. Niet aanraken, hè. Regarde-les tous les deux. Voilà. Niks aanraken, hè. Ils regardent chez leurs copains. C'est ça, meisje. Ça, il aime pas trop. Ça, il aime pas trop, regarde. Il met ça sur le bout de ses lèvres. Oh, Dieu. T'aimes bien les pommes? T'aimes bien les pommes? Mon Dieu, regarde. T'aimes bien les pommes? Comme il me regarde. Encore? C'est mooi, hè? Qu'est-ce qu'il va donner sa bouche? C'est gentil, toi, hein? Attention un peu. Ouais, c'est gentil, hein? Je pourrais quand même te laver les ongles. Alors? Dans ta bouche? Voilà. Et madame? Et la señora? Aïe, aïe. Il n'y en a plus, hein? Il est trop mignon. Dans la main? Et toi, t'es un gourmand, hein? Papa, est grec. Regarde. Et l'autre pendant ça, là, il tripote à son pet. Regarde. Regarde. Et l'autre tripote à son pet pendant ce temps-là. Papa, kijk in zijn mond, hè? Oh, zo lief, hè? Non, non, un morceau. D'accord? Regarde. Sa bouche. Après, il n'y a plus de... Allez, on y va parce que ça me